Lokuya ngendlela ngezigaba zalo ukuthi ngendlela esilenze ngayo sithi leli jaji alihambe lophakamisa amabhizinisi. Siyabingelela Ningizimu Afrika ezansi empumalanga lentshonalanga leningizimu lenyakatho bathi uDr Msuthu inyanga yabezizwe umzimba okhala amathamba amanye amadoda aphodla ubisimo ngipodla manje ngenguba ugodo elincane olusindaba ejathi balo cha Nkosi yami sibonga umngoma wezulu lona umngoma etulu khona le entabeni zasemanyiseni abantu abaningi bayazi ke Nkosi yami bayibadideke makuthiwa Msuthu sithakazela ukuthi uDokotela Msuthu cha sila ekhaya namhlanje siyabonga kuze yabuye emzansi okuphinda besivakashele abantu abaningi bayazi ukuthi angiveli noma inini angiveli ngiqhamuke sengenzana namavidiyo angenasidingo namhlanje kodwa ngithe ake ngivele ngizo introduce lawa amadoda la ngiphethe amajaji ngiphethe izizwe ke izona kakhulukazi abantu abalahlekelwa umsebenzi bathi bona sibuye ekuthwaseni izinto zafike zajema izinto zangaya phambili ethi umuntu cha ngisho nasembhulweni umbhulo wami awumuhle ngifuna kuhlola kakhulu ethi umuntu ngifuna futhi ukulashwa ngezizwe cause izizwe izona zinto engizazi kakhulu futhi la ekhaya abantu abaningi bayazi ukuthi izizwe ziyagaywa la ekhaya zakhiwa la ekhaya izizwe ngiphethe amajaji nawo ayagaywa futhi la ekhaya amajaji engiwaphethe namhlanje ngiphethe amajaji engiwaphendule ngalendlela yokuthi umuntu ofuna ukuthi adlondlobale ebhizinisini lakhe umuntu ofuna ukuthi adlondlobale mhlawumbe isitolo sakhe sesifile uyabona ukuthi akusangeni umuntu mhlawumbe ithaveni yakhe noma amatekisi akhe izinto zakhe zaphela emabhizinisini akhe ijaji lona sizokwazi ukuthi umuntu simphakamise ngalo simhlambulule bese siphinde simgaqa lamajaji ayehlukake kusekuthenini umuntu ufuna ukuthi lamajaji siwabeke emzimbeni kuye noma ufuna ukuthi lamajaji simakhele igona lawo ukuze angampheleli ukuze naye akwazi ukuthi ahambe ayosiza abanye abantu afuna ukubasiza ngawo lamajaji amajaji kenza izinto ezikanje ijaji lami liyakhona kubuyisa umuntu olahlekile ijaji lami liyakhona kubuyisa umuntu othi uhanjelwe umfazi ekhaya nothi indoda ithatha imithwalo yahamba lijaji lami liyakwazi ukubuyisa lokho lijaji lami futhi liyakwazi ukuthi likhuphule kuya ngendlela ngezigaba zalo ukuthi ngendlela esilenze ngayo sithi leli jaji alihambe lophakamisa amabhizinisi noma leli jaji alihambe liyosebenza ukulanda izinto kodwa ijaji li all in one ungalazi li 5 in 1 ngoba mhlambe lenza izinto ezu5 empilweni yomuntu ukuze umuntu akwazi ukubona indlela yaphambili uDr Msuthu ke angandile kakhulu mina ngokukhuluma kodwa engande ngakho ukuthi ngenze umuntu ayephambili umuntu aphumelele ento nasuka afuna ukuthi zenzeke kuyena ngizothi mina ulapha ekhaya uhluphekile uyazi ukuthi imali kuwena beyingena kodwa manje ayisangena imali kugijima kakhulu uthole lijaji liyokusiza nawe lapha ekhaya uthi no mina umsebenzi uvalekile ukhona phela lijaji lingagcini ngokuprofita kuphela emzimbeni ukhona lijaji likwazi ukuthi lifike lidonse lenhlahla liphinde futhi leli jaji likulwele futhi naseyithele kanjalo futhi lezizwe zala ekhaya ziyakwazi futhi iphinde zikulwele futhi so Ningizimu Afrika ngithi sikhumbule ukuthi la sikhona khona njengamanje lingathuki malizwa kunkhala amakhwele ngoba sisezweni lomphakathi asibona abantu abayifihlile ngoba lijaji likwazi ukuthi lona likwazi ukuvikela naseyitheni ngoba siyabona kulesi sikhathi esikuso njengamanje khona abantu abaphila ngokubaleka ngenxa yokuthi ziyakhala kodwa makukhona ijaji likhona eduze kwakho sikhona sive seduze kwakho sive siyokhona ukukulekelela ziyokhona ukukulekelela izizwe kahle ngizokhuluma ngale zinto zo2 ngoba ngishilo ngathi ngalana ngiphethe amajaji ngala ngiphethe izizwe ngibiza ngentombi emhlophe ke ekhazimulayo phansi emanzini ngoba mase siqeda ukukunikeza sihamba siyokuhlambulula emanzini la uzokwazi ukuthi sikwemukelise khona lezi zinto zala ekhaya uNkulunkulu abe nani lapha ekhaya nawe mbukeli lapho usabukele nazi inombolo ngezansi mawufuna ukukhuluma noDr Msuthu angandile okuningi asikhuluma imfihlo eziningi
bukhoma, kodwa ezinye zezinto zezikhuluma uma sewungishayele uthi dokotela ilocation yami ithi Dr Msuthu lapha ku map Google. Phinde futhi inombolo zala ekhaya 0766419167 uma udinga kodwa usizo. Ungangi-WhatsApp mawusana isikhathi sokudlala ungitshela ukuthi dokotela ngisafisa ukuza lapho ngimalini ukuhlola ku 300 la ekhaya. Mawusabuza imali yokuhlola ukuthi angeke uzukwazi ungi-afford. Cela libe nathi ngaso sonke isikhathi niphinde nilandele iziyabuye emzansi, phinde nihambe lo follow Dr Msuthu inyanga yabezizwe ku Instagram Dr Msuthu, on YouTube Dr Msuthu inyanga yabezizwe, yonke indawo nje Dr Msuthu. Siyanithanda nonke eNingizimu Afrika, uNkulunkulu abe nani nisaphila nisekuhle emhlabeni. Amen.